injongo yokuphila, ngoba once kwalahleka injongo emntwini, umuntu uyajika bese silwanyana, ngoba into eyenza umuntu abe ngumuntu mama injongo yokuphila. Once ulahleka injongo yokuphila, awuhlukanga esilwanyaneni. Lithi iBhayibheli yaphela yonke impahla. Abesenze kanje bazalwane phola phakhe. Mingakanani imizi ephelelwe zizinto, sekulahleka injongo, akusekho umuntu obuzomnye kuyiwethaveni, wonke umuntu uyosela, akusekho umuntu unaphuphala ngomso, akusekho umuntu unabeba obungcono, abantu balahlekwe into yonke. Lithi iBhayibheli sathi sophela zonke izinto, wayocela umsebenzi, indoda ibikade isebukhoneni, unyana bekade phela yonke into ayifunayo, wathanga yezweni elikude, walahlekelwa kuko konke. Lithi iBhayibheli lami endilifundayo, wayosikelela umsebenzi apho wayofika khona ihagu. Lithi iBhayibheli ngenxa yendlala warhalela ukudla nehagu. Lalela once ipurpose ilahleke, awubisakho selective lento oyityayo, yonke into uyadimbela nje uyadla nje, because ipurpose ilahlekile. Once injongo ilahleke, awusenanto ongayityiyo, awusenanto ongayitshayiyo, awusenanto ongayiseliyo, awusenanto ongayenziyo. Isizathu injongo ilahlekile. Lithi iBhayibheli wayibona ukudla kwehagu, abe kade angadla kokudla. Isizathu injongo ilahlekile. Ubona indoda ishiya abantwana kwayo, iyolala ngotshwala, ivuke ngotshwala. Once ipurpose ilahleke, awusabikho selective, udla kwasane phambi kwakho. Hayi. Lithi iBhayibheli wayengangadla nehagu. Uyazi xa usafika ezweni lokuzibhubhisa, so ndichazela namhlanje, uqala uthi mna hayi ndisela i-Hunters Dry, usenemali uyafika, naxa usijonge esipilini noko ufanelekile, uthi mna noko ndisela i-brutal fruit, usafika ezweni lakwaphalaphala. Once izwe lokuzibhubhisa lakungena lakonzakalisa, sibona intombazana seyisela amakhathoni. Isizathu awusekho selective, ngoba ubomi bakho bulimele, ngoba impilo yakho ilahlekwe injongo. Ubuhlungu ubomi bomuntu olahlekwe injongo. Before siwathandazela amadimoni nayo yonke into, kuyingozi ukuthandazela umuntu ongena njongo. Kuyingozi ukuphila ubomi ungena purpose of life. Abanye they are struggling with depression, akakwazi ukujongana nemeko, akhulele phansi kwayo nemeko yakokwabo, sengasakahlala esethaveni esebhadini, sengasakajayiva yonke imihla, ngoba isizathu kuyankenteza engqondweni yakhe imeko yakokwabo. Lithi iBhayibheli kuVesi 17, wabuyela esiqondweni unyana wolahleko, wathi ngasuka ndiye kubawo, ndithi bawo ndonile kwamaZulu, ndonile nakuwe, anisafanele ukubizwa njengomnye wabantwana bakho. Sesiyathandaza phela phakhe, akunandaba intoni ebikulahlekele, akunandaba intoni ibisewuphukile, akunandaba ubusewudepressed kangakanani, but as soon usithi baba ngiza kuwe Jesu, lalela ndimchazele ngoYesu, akabali matyala owenzileyo, akabali nezinto ozenzileyo, but as long as urepenta, usithi baba ndosukanise kuwe, bendisezweni elikude, impilo yami ilahlekwe injongo, but Lord here I am coming, I am bruised, oh my Father, but Lord I am coming, I've lost it all, oh Father, but Lord I am coming, but Lord I am coming, hallelujah, but Lord I am coming, but Lord I am coming, I'm sending to Sakeni, but Lord I am coming, Dimam Napa Napa, Dimam Boko Boko, Dilime.
ndisiza Nkosi athesabela Jesu ndizandicengwa ligazi ndizandicengwa ligazi ndizandicengwa ligazi. Hallelujah. Funa uthandaza nabantu namhlanje abathi I'm coming. Yes, Lord. I am coming. Nhliziyo yami yophikazi but I am coming. Nhliziyo yami yophukile but I am coming. Ndilahleke kuko konke but I am coming. Ndiluse yonke into kodwa ndiyeza. Lithi iBhayibhile wakhe sekude esagoduke kude wambona uyise sekude esathatha isteps ezimbalwa ebuyela kuyise. Lithi iBhayibhile waphuma uyise, he ran to him, wafika wamhaga. Lalela namhlanje anginandaba intoni bikulahlekele ebomini bakho, anginandaba mangapha amadimoni singaphi izinto ebesezikuqinisele nezinto ebesezikubulele njenganathi nathi sasikude sasonakele sasikhala inyembezi ubusuku bonke kodwa kwafika indoda saya sinjengoba sinje saya simanapha napha saya si-discouraged saya sincame konke kodwa sathi inkosi sokunika uqobo lwethu. Sengathi khona ingoma esasihlabelela ethi anginako kwanele kodwa Nkosi ngizokunika uqobo lwami. The only thing I have for you is myself. I have only myself to render unto you. Angisenako kwanele engakunikeza kona, but here is my life, oh Jesus. I give you my life, oh Jesus. Siyathandaza namhlanje Paula Park. Once uze kuye ziyaguquka izinto. Ingabuyi injongo. Ungaba protected umzi wakho. Ungakhululwa konakaleni. Ungalunga ubomi bakho namhlanje. Siyapha nendoda igama layo kuJesu. Siyapha nendoda engesaba izifo. Ade bhala udeli ushiwe ngabantu. Uyindoda enomvandedwa kodwa iqhelele nezifo. Siyapha nendoda enamandla. Siyapha noJesu uqobo lwakhe. Indoda efika emntwini obombonakele. Ifike restore purpose emntwini. Afike emfanele engasasithandi. Kodwa afike uYesu kube khona i-turnaround. Afike uYesu umsise kuyadilika. Afike athi nadalwa ndiyanazi. I can restore back izinto ezikhona. Yokubuyisa kuphindiwe. Izinto uSathane asihluthe ebomini benu yosibuyisa ziphindiwe. Nathi impendulo yakho kade uyifuna. Sinendoda esihamba nayo engena loyiko ngamathalathi. Amadevoloship akalungi kweligama. Otikolosha akalungi kweligama. Izifo ngeke zalunga kweligama. Izifo sinandaba sinawulunga ngoba sihamba nendoda efike emzini kuhluthekiwe, ifike igugula izinto. Igama lakhe nguYesu. Isivuguvugu siyamlalela, imimoya iyamlalela, indalo yonke iyamlalela, abathakathi bayamlalela, atohlabelelayo. Izwi lakho Nkosi yami livuka bubumnyama bubaleke. Unga-invite le ndoda empilweni yakho. Amademoni ayabaleka, izifo ziyabaleka, nisibona sinjenjenje kungenxa yale ndoda. Sinjenjenje kungenxa kaJesu. Besikade sidukile thina, besikade singekho ngcono nathi, besilahlekile, bese sifile izisono, kodwa wafika indoda. Ifikile le ndoda ePaula Park. Igama layo kuJehova, igama layo kuJesu. Angayitshintsha neyakho impilo namhlanje. Siyathandaza. Ungatshintsha ubomi bakho mfowethu. Your life can change, my friend. Ungatshintsha ubomi bakho. This man is powerful. Yes. Little Bible, in the beginning, he was the Word. Before the beginning began, he was already there. He created the beginning. Without him, there is no time. Without him, there is no life. Ungabuyela namhlanje kuJesu. Ndiswa nansi mvuselo lifikile Paula Park.
mhlawumbe le ndlela ubuke wayiqala yakohlula kodwa namhlanje uyabizwa ngene ekhaya ahlabela simile umzuzwana simelewa wena lalelana phela phaka ngimchazele izinto ezenzeke emhlabeni ziyachaza ukuthi uYesu wethu uyabuya ngoku uzolanda ibandla lakhe lo mhlaba esikuso uyaphela lithi ibandla mbhekeni uzangamafu onke amehlo azakumbona bonke ke kasebuye ezolanda ibandla lithi iBhayibheli zofuna incwadi kuvule nezemisebenzi kuvule nencwadi yobomi odwa itsholwa kawutshila incwadi yobomi wamfika usuku ungekho lithi iBhayibheli yomprofetika lomlilo bazalana ke ndimchazele beningayazi akusekho kuguquka ngapha kwengcwaba noma ngaba mnandi emasimini ePhola Park ujayivela ingoma ezimnandi zezwe kube mnandi udle yonke into ayithandayo kodwa uYesu mina enkulu yomgwebo yindawo namhlanje usahlela esihlalweni senceba kusuka abantu all the way from Tata asinanto esizoyibhenefitha kule ndawo kodwa size nomyalezo othi guqukani nibuye size nomyalezo othi yasongwa lento buyani size njengoNowa umkhombe wethu ugqikiwe kena ngaphakathi imvula iyeza kuya ngokonakala emhlabeni lintoni ithemba lakho ngaphandle kukaYesu vala amehlo sithandaze sigodukeni buya mntwana buya buyele ekhaya ubuyele ekhaya ekhamandalalala usukulibala wena ungatshintshi ubomi bakho mama ungatshintshi ubomi bakho sisi ungatshintshi ubomi bakho mntanam uyele ekhaya buya mntwana buya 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 mntwana buya mntwana uSisula kubi ngicela nje umuntu ozoba honest athi Yesu ndiyakudinga namhlanje ngxaki zomzwami ingxaki zasekhaya ingxaki sobomi bami kudala nilahlekile ndingena purpose yobomi bomi bami bubuhlungu kodwa namhlanje ndiyeva ndisezingqondweni zami namhlanje Yesu ndiza kuwe namhlanje wena wadala ubomi bami ndiza kuwe wena wazi konke ngami ndiza kuwe elithi iBhayibheli wazi nenani lenwele zethu masiphakamise isandla sakho kulonda ukuya namhlanje ethi mfundisi thandaza nami namhlanje ngiyamdinga uYesu God bless you nazi isandla siphakama nje masiphakamise isandla sakho ethi Yesu ndiyakudinga namhlanje God bless you God bless you wena ethi Yesu ndiza kuwe namhlanje tshintsha impilo yami namhlanje silinde wena uyabizwa ekhaya silinde wena phansi kanjalo isandla sakho wena ethi Yesu change my life today change my story tshintsha indlela engazwa ngayo tshintsha negama engibizwa ngalo I can see some are laughing sahlekwa namhlanje kusemnandi but you shall remember this day you will remember this day as daylight you will remember this day as yesterday you will remember this day. Maybe you think we are here for jokes. We are not joking anymore. This is the matter of life and death. And close your eyes. This is your own decision. I will never regret. I am always thankful and grateful of the decision I took. Look where I am. Dangene high school naphuma, dangene varsity naqeda, ngingadukanga noko. Impilo yami ibambe ngesandla sakhe, engigcinile. Phambi isandla sakho vala amehlo akho nje. Banothi Yesu namhlanje, yathi inhlanhla ingene ekhaya. Uyatshintsha ubomi bakho. Uyatshintsha indaba yakho. Nalamadimoni aleqa ubomi bakho.
namhlanje only in the name of Jesus. Akho oil, but the name of Jesus is powerful. Phansi isandla sakho kakhulu. Ungasabi mfowethu. Ungesabi mfowethu. Lenzelwe nawe lento. Ubaliwe nawe. Ubaliwe nawe. Ubaliwe nawe. Lift up your hands. Ngicela abaphansi isandla nabaya. Ngicela nisondele nizoma kulenda ukuze sithandaze namhlanje. Ngicela uze nje sondelele phansi isandla sakho uzoma kulenda. Please help me ushers. Ozani mama nibashayile izandla besisi. Uze nje mama ungesabi ume nje kule ndawo. Phansi isandla zakho uphansi. Ungesabi just come oza. Oswabiswa namhlanje. Oza. Uyabiswa namhlanje. Oza mfowethu. Uyabiswa namhlanje. Oza mama wami. Uyabiswa namhlanje. Ungasafele emanyaleni. Ungasafele esifazweni. Ungasafele enakaleni. Ungasafele lusizini. Uyabiswa phela phaka. Oza nawe. Oza. Oza. Kapha karababa shekethala baba. Uyabiswa namhlanje. Phansi izandla zakho kakhulu nje. Uvala amehlo wakho nje siyathandaza namhlanje. Ungasali lapho mfowethu, ungasali lapho mama. Ungasali lapho mntasekhaya uyabizwa. Ungasali uyasali. Khona into divine. Ibhayibheli kuba wenjenje uKristu uThixo. Ulithanda kangaka ihlabathi uze wancama unyana wakhe kuphela kwakhe amzeleyo. Ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali. Ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali. Koko babe nobomo obungunaphakade. Ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali. Koko babe nobomo obungunaphakade. Ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali. Watshabalala wena ongakholwa kuye. Watshabalala wena ongamfuniyo. Wafela ehlazweni wena ongena Yesu. Wafela emanyaleni wena ongena Yesu enhlizweni yakho. Phambi izandla zenu. Nizolandela emva kwalomthandazo. Ncwadi yamaRoma chapter number 10 verse number 9. Lithi ngoba uyavuma ngomlomo wakho ukholwe ngenhliziyo yakho ukuba uYesu inkosi, ithi iBhayibheli wosindiswa. Aphinda athi obhalayo kububane kuKristu Yesu sisidalwe sitsha konke okudala kudlule bheka sekuvela obutsha. Ngicela nilandele emva kwalomthandazo. Pictures fountain. Aba namhlanje amagama abo abhaliwe encwadini ezingcwele. Aba namhlanje babhaliwe ekhaya egameni lika Yesu. Ngicela nilandele emva kwalomthandazo. Ithi Nkosi uYesu. Landele emva kwalomthandazo. Nkosi uYesu. Ndiza kuwe. Ndiyakwamkela. Yiba inkosi nomsindisi wobomi bami. Ngena ngaphakathi kwami. Ungikhulule egameni lika Yesu. Ngizobeka izandla phezu kwenu, anandaba nobegula, nobehluthwa imimoya emdala, nobehluthwa ngamafufunyana ahamba namhlanje, noba babethe sozuphumelele. As from today kukhona umnyango ovulekile phambi kwakho.